Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 15 tarík Jun 2024, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkanot main bum fúçonor zoriya Rohingyar perecani. Arkanot militari kounsile Mog bagilloi zulum gorí aiyédde enanolla Rohingyar horotal Thailenot. Ham gorí ókkolor thiañ baráiye de enanolla militari kounsilor dómki ar gereftari. Bormar decót becá-becí manúic ókkolóttun hána finar toklif, UN or elan. Hóboror tofsil. Arkanor Budirong cóoror hañsé háiccá asé de Sangri Bil hóde enanot táke de Rohingya duizon Junor 13 tarík 2024-or hálotor máze Punajong cóoror máze zargói de thaimor máze endilla zór fuaddo fua main bum fúçonor zoriya becá-becí luksan óiye de enanore nizor bafor torfóttun hóboror máze zanaiyóre aiccé de yó asé. Endilla militari kounsilor torfóttun uddú Mog bagir torfóttun Arkanor Budirong elakat uddú Punajeng, Cóto, Saitui, Mondu endilla cóor ókkolor máze main bum ókkol gaijjé de ibár máze becá-becí Rohingya ókkol cíkar boni aiyé de enanor fúañtiyana endilla Budirong cóoror manúic ókkol loráir zoriya Punajeng Aikkeb cóoror zargói de thaimor máze endilla becá-becí main bumot fúri Rohingya ókkol luksan ói aiyé de enanor dó. Endilla Rohingya ókkolore yó Mog bagir torfóttun Aikkeb cóoror máze becá-becí thiañ usúl goré goré lizadde enanor dó kissú Rohingya ókkol lizadde éçe main bum fúçonor zoriya becá-becí luksanot lastat foóñsar goi buliyóre yó Arkanor bútottun hoóiyoré aiccé de enanor fúañtiyana. Endilla Punajeng cóoror dó Aikkeb cóoror máze Rohingya ókkolore militari kounsilor torfóttun endilla becá-becí perecani diya aiyé de dó. Endilla kissú Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttun lizadde thaimor máze main bum fúçiyóre Rohingya ókkol becá-becí zohóm faiyóre aiyé de yó asé. Yián óiye de Punajeng riport. Arkanor zobinor uore baki asé de Rohingyar uore militari kounsil loiyóre Mog bagi loiyóre becá-becí zulum gorí aiyé de ibár máze Rohingyar zan ókkol becá-becí árai féladde enanolla buliyóre Thailenot asé de Rohingyar torfóttun sanafiya ókkol goríyoré aiccé de yó asé. Endilla Arkanor zobinor uore Mog bagir torfóttun Rohingyar uore becá-becí zulum gorí aiyé de endinore zoldittú zoldi bondó gorí zaibolla buli Junor 13 taríkor hálotor máze Thailenor zobinor uore Rohingyar torfóttun sanafiya ókkol goríyoré aiccé de yó asé. Endilla Arkanor decítta Rohingya musolman ókkolor dó Mogor bútore fosad ókkol barái diyóre ehónor thaimor máze Rohingyar honó sefti nái de ítalla buli din bodi Rohingyar górbari furadde féladde dó, Rohingya ókkolore mari féladde dó, Rohingyar cis bis ókkolore luksan gorédde endinore zoldittú zoldi bondó gorí zaibolla buliyóre dó dec duniyar torfóttun sóiyi bisar gorí zaibolla buliyóre dó Rohingyar uore sef zon di zaibolla buliyóre yó demonstration sanafiya ókkol Thailenor zobinor uore goríyoré aiccé de yó asé. Yián óiye de Rohingya Thailand riport. Bormar decót asé de ham goríya manúic ókkololla buliyóre kumpani ókkolor torfóttun beton salari ókkol barái di aiccé de ítalla buliyóre militari kounsilor torfóttun dóriyoré ehónor thaimor máze Poma 505 loiyóre moddima kúli zadde enanor hóbor ókkol neli aiccé de yó asé. Rengumot asé de endilla kumpani ókkolor torfóttun ham goré de manúic ókkolor salari beton ókkol barái di aiyé de kiyólla hoilé decót asé de endilla manúic ókkol solafira goitté tokolif ódde ítalla buliyóre salari ókkol barái di tará cánti tore bóle sasi zar ókkol sori faribólla buliyóre endilla kumpani ókkolor torfóttun kucíc gorí aiyé de enanolla buli kissú beton ókkol barái di aiccé de enanolla buli militari kounsilor torfóttun moddima ókkol kúliyóre taráre sáza di zaibo buliyóre yó militari hókumotor torfóttun hoiyóre aiccé de yó asé. Ehónor thaimor máze endilla ham goríya manúic ókkolore dóri félaibolla buliyóre elan gorí aiyé de dó hána fina ókkol Bormar decót moóngai ói aiyédde ítalla buliyóre decítta ókkolór torfóttun perecanir sámna háfor de thaimor mazé kumpani ókkolór torfóttun endilla kessú beton ókkol barái di aiyédde enanolla buli militari kaunsilor torfóttun decór main nizargói buli hoiyóre ehónor thaimor mazé becá beci hotá ókkol militariye dómki ókkol diyóre aiyédde yó asé. Yián óiye de AEN report. Bormar decót militari kaunsilor torfóttun 3 bosóror uore óigiyoi goi de ana tíng goijjé lóti miliyonor uore manúic ókkolóttun beca beci modotor zoruri óiye de enanore UNOCHA r torfóttun hóbordari gorí aiccé de yó asé. Endilla militari kaunsilor torfóttun 3 bosóror uore foijjonto óigiyoi de aijjó foijjonto decór mazé cánti torolloi ham gorí nuaiyé de ibár mazé miliyonor uore manúic ókkolóttun górbar eri di zagói foredde dó, ehónor thaimor mazé gar biyaram loi duk fadde dó, elóm loiyóre duk fadde dó, hána fina loi duk fadde dó, endilla beca beci cámil óiyore ehón beca beci perecanit asé de. Ér bútore 6 lakór uore fuain ókkol ehónor thaimor mazé kenza loiyóre ocánti loi asé buliyóre yó hoiyé. Endilla Borma dec de ennan 15 bosór foijjonto ói zargói de beca beci nisor takkat fori zargói buliyóre yó UN or torfóttun elan gorí aiccé de ennan dó. Ehónor thaimor mazé Bormar decór mazé sifuarer lain ókkol beca beci komzurot foóñser goi de ennan dó. Decittar uore beca beci ocánti forer goi de ibár mazé beca beci decitta ókkol refujir uore refuji ói zargói buliyóre yó UNOCHA r torfóttun elan gorí aiccé. Yián óiye de UNOCHA report. ARC News ore soiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore de dilo sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.